Puilano lamsogo sir nono, TTAADC hapang, nwng to TTAADC hapango tongo. Phiya oboni twi no kisa sinani muchungmani ba tabuk je chwng nukmani chini Tripura ni borom gwnang Chief Minister 28 ta seat o 28 ta no tubunai hwnwi je bo bini khuktwi perjak. Hwnkhe tei kaisa chini Tribal Welfare Minister 30 ta seat o 32 ta seat tubunai hwnwi bo je samani oboni twi se tamo sana muchungkha. Puilano hambai, joto nai tongnai rokno, ang uansukya. Raisa monsi paithak jorao naiwi chiyani bai ang phano ang kaboknai. Khe thikno borok koyek din swkango ang phano nukha je social media rogo je chini Honorable Chief Minister bwskang ADC election 2026 o, o election ni no twiwi bo je 28 ta seat o 28 ta seat BJP ni dokholo tubunai. Bo kok bung public, in front of public, bo bung je kok samo, abo nugwi no tongo. Khe keha chini Honorable Tribal Welfare Minister Bikash Debbarma, bo saphina kha, bo 30 ta jagao, mane bo 30 ta dokhol tubunai. Bo ma jatma rajniti borok thung tong hale samaya. Chwng as a Tipra Motha ni keha warriors, Bubagra ni keha warriors hisabe ang nangno keha sani muchungo khe bo se. ADC election ba jekunu election, election to wngno tongnai. Kintu arpho jeta buima hinkhe ADC election pho wngtho, Nagar Panchayat pho wngtho, Panchayat election pho wngtho, Assembly election pho wngtho, vote to jonogon se rinai. Aro Chief Minister, Tribal Welfare Minister, jekunu minister, jekunu MLA borok sakhe abo digi, abo wngnai, abo kuno motwi wngnai, abo bastob. Bastob hinkhe vote ni odhikar chini joto jonogon ni o tongo, jonogon no aboni jobab rinai. Bo khe sotto kok. 2 number o ha election samsok bai khe jekunu party chini ro Tripura rajyo, bishes khe Congress hindi, CPM hindi, chini BJP pho hindi, je party, national party rok chini Tiprasa area o phaiye borok unnoyon ni kok sao. Tiprasa area o phaiye goriber sorkar, gorib ni sorkar, ebong shanti sompriti pahari Bangali bai bai bibhinno kok sai borok rajniti. Tini o abo onek bosor swkang. Abo chwng nuk sai no phai. Kintu asol kok hinkhe ang tini samchumo khe bo se je unnoyon ni kok samo, development ni kok samo. Tao je BJP rok sao, brang se sobse unnoyon kha, tribal rokno, jonojati rokni unnoyon bai brang samung tang. Ang sao borokno je unnoyon nang tangmon baile kaham kok. Unnoyon khemo duita rokom kok. Unnoyon sudu development bai, development lama tang rikhe, school tang rikhe, abo unnoyon bai chwng. Chini Tiprasa rokni asol je unnoyon le tma? Hinkhe Tiprasa rok, Tiprasa Accord, jeta Maharaj Agreement, Tripartite Agreement, abono implement khe thung, na asol jodi chwngno unnoyon nai khe. Aro chini land rights ni kok tongo, political rights, direct funding ni kok tongo, erpore chini language, culture, identity preserve khaimani kok tongo. Abo se asol chini unnoyon, abo se asol development. Nwng keha borokno, gorib borokno nok tang rimo, nwng keha school tang rimo, lama tang rimo, twi connection khe rimo, current connection khe rimo, abo unnoyon nangya le hinya nango. Are pho sobse important, the most important le jeta ang samo, chini land rights, political rights, chini language, culture, identity preserve khenai, abo se ADC area o surokshit khenma, abo se sobse important chini bai le. Khe abono chwng Tiprasa rok bo kisu kisu borok rok je political leader rok kok sakhe abono bastob hinwi chwng, jemon TTAADC o election, elected member wngkha 28 seat o chwng lorai kheo. Nominated dui jona tongo, total 30 seat. Out of 30 seat o Bikash Debbarma boroni bo 30 seat bukti election khe ba tre dui jona barai di tini ha abola bini bepar. Tei borokno aswk gujob sorai saye borok se sabka sath sabka bikas bibhinno kok saye rajniti khe. Ang saya CPM no hamya, ang saya Congress no hamya. Ang saya BJP no. As a party, democratic country o democracy system o, gonotontro hinmai system o tongmani bai party hisabe o ang borokno chaya. Kintu je abo party o tongnai represent khenai boro Tripura ni borok rok, je ruling government tabuk bortoman o swkango je ruling khenai rok, rule khenai rok, aboroni je bekti, abo netritto rok se, aborok se chaya. Aboni bai se Tiprasa rok sob somoi bonchito tongo. Chwng CPM jamana phano ha, CPM jamana o even ADC ebong state o both sorkar brang. Kintu ADC ni kuno ekta bill pho tini o pass khe kheno ya. Land bill pho hindi, nini customary law pho hindi, nini political ro chwng own decision lamaya, council o tao chwng bill pass khe phano abo state o ma hiyo through tribal welfare department, abo governor ni assent nao. Governor no direction khenai le sbo hinkhe assembly o tongnai, sorkar o tongnai abo. Aboni bai governor pho bini discretionary power tong phano abo bill rokno pass khe karono ADC o chwng implement khe maya. Tei ADC ni yakung pungu khe pura paralyze khe chwngno berai tong. Naro fund tong, state government 32,000 koti taka last financial year o brang mai tongmo jaga o ADC no only 900 crores allot khe. Tar mane msu difference chinta dekhe nai. ADC o borok sao unnoyon khe ha, msu koti unnoyon khe hala. Borok khub honorable chief minister no sao 6,500 koti taka last year o borok ADC elaka o unnoyon khe ha, bibhinno through teo. Borokni tribal welfare department ni hoite o bibhinno PWD, bibhinno department through block phongha, through PWD phongha. Kintu abo to ma khenai no, karon nung to Bharat Sarkar ni nung budget riye je Tripura somosto no develop khenai bai nung twi tongo khe nichoi nung ma khenai. Nini daitto to responsible tongo aro. Tasara nung je jaga o 32,000 koti twimo ADC elaka tin bage dui bag ADC area wng tongo, abo area o nung 10,000 koti bo nung spend khe maya khode. Msu shameful, msu lachimasa, kau je sanma je development khe mi himo, abo khub lachimasa. Khe ang bo eno Tiprasa area tini pho lama kwrwi, twi kwrwi, current kwrwi, school kaham kwrwi, teacher chwng recruitment khe maya. ADC area single teacher bai chwng tabuk run khe ma tongo, onekta jaga o teacher se kwrwi kha, school close wngmani obostha. Bodi khe wng tongmo de unnoyon kau sa to. Unnoyon kau saye Tiprasa rokno buka banaye, gorib Tiprasa rokno vote philnani abo chukse rajniti Tripura rajyo. CPM pho bono, BJP phai pho bono, abo eno chwng kha khe mai siya. Jara sikkito intellectual borok rok wngsinai, hoito ba gorib borok rok jara songbidhan ni bicharo bo bobisot future ni vision moha bo kwrwi borok rok le borok ni loge thangnai, kintu sikkito bekar chwrai rok kuno din BJP o thangya, kuno dino CPM o thangya, kuno dino Congress o. Karon taoni Tiprasa chwng thansa naio ebong chwng Tiprasa mukti mai naino naio. Ang bai borok jesa 28 ta ni 28 ta lanai sapo, 30 ta ni 32 ta lanai sapo, vote to public se rinai, jonogon se jobab. Ang bai ang bisi kau san naiya. Ang asu joral saro je Bubagrani netritwo o agami 2026 ni ADC election o pho Tipra Motha no 100% win wngwi maximum seat lai phainai. Asu joral ang. Thank you, hambai. Sir, tai kisisa swngmung, recently chwng nukha lahar kasulaimani je ADC area rokno nogor panchayat swnamnani bagwi obo hai khe notification riwi public rok bibranto nanglai tonglaikha. Maximum chini tong Puila no hambai. Last koyek sapta swkango chwng nukha Bisramganj area o keha nogor panchayat swnamman bagwi ADC area ni dui tinta village ni part no khawi borok ADC, mane nogor panchayat swnamnai salai. Abo chwng nukha, ebong chwng abono objection bo kha je ADC area, the land is belong to the TTADC for the community, tribal community, mane borokni tribal rokni bai je preserve khe land, abono Bharatni Songbidhano swimano tongo je kuno motei aboroni land no without concurrence of TTADC, TTADC ni onumoti sara o abo land encroach khe maya. borok bekhe bo DM le je district magistrate, bo je brekhe bono without notification, without information, without concurrence, TTAADC ni concurrence rok brekhe bo notice. Number one, abo illegal. Aboni bai chwng objection bo kha. Hingkhe naidi bo DM ni dos ya kintu. Direction rinai to state government simi se thango. Khe state government tao sbo? Tao to BJP government. BJP government, BJP rok sabka saath sabka bikas ni kau je montro porinai rok. Ang question khe mchu je borok jonojati dorodi ebong tribal rokno unnoyon khaina bagwi BJP party sob somoyo loge tongo hinwi jebo kau samo. Tribal ni preserve bai nang sapo nang tribal rokno jodi se maya wngma tongkhe, ang kau khe nang je ADC ni je land bill no pass khe ridi, immediate nang icha khe pass khe maio, bill already state o klai tongo, bahut bosor mane bono pending khe wng tongo. Aborokno pass khe ridi, ADC area chini yago ha yaphai. Number one. Number two ha, je kuno state government phaipho, CPM phaipho, BJP phaipho, Congress phaipho, bodi kheno Tripura rajyo boroni son of the soil rokni, roni hani bwsani hano borok jobordosti sini. Bodoi ma tini o ya, Congress sang sing phano bo same, jar langol tar bhumi. Aboni ma Sukhumoi Sengupta ni sao je ain khe, aboni khe land TLR Act 1960 ni rule no tabo amendment khe ya. Je somoyo ADC gothon wngya kho, arphuh to thik ase, somosto Tripura rajyo ni territory boundary ek o tongo ba. Kintu tao to under the Tripura rajyo o, abo Tripura ni je boundary bisingo keha ekta chotto for the sake of the tribal community, for the preserve of the tribal community, tribal community rokno surakshit khainani bagwi central government bisingo je Sixth Schedule provision bai khe chwngno o TTAADC area no aboro, abono porjonto nang tini o hatsara khe nai, jobordosti khe. Bohut CPM ni jamana o non tribal rokno land allotment riya, land allotment ni process to chini protek sub division ni jebo TTAADC ni rule o tongo ba, sub division o keha land allotment committee tongo. Abo land allotment committee approve kheye council o hoyo, council o EC meeting kheye abono pass khe khe abo state DM thio, administrative thio thangye DM ni office thai abo approval phai, allotment. Abo dikhe se namjari borokni register o. Abo dikhe borok onekta non tribal rokno ADC elaka o khas land ni borok khe riha allot. Thik ase, borok pho originally je Tripura ni basinda wngkhe borokno ang deny khe di himon kok ya, borokno pho rithok. Kintu jara document, borokni proper document naiya mani onekta tabuk pho illegal bhabe land allotment rwma tongo. Ar aboni poro jemon TLR Act 1960 khemoni poro ADC 1982 o jokhon ADC gothon wngmani por khe abo ain no change khainai dorkar tongo. Abo wngya khe to pura somosto no TLR Act ni under o khok tongya. Hingkhe er aboni poro amendment khaiyani karon no tabuk chwng TTAADC ni yago kuno land ni uporo odhikar kwrwi. Na land allotment rimaio rok, na chwng bono patta hisabe kuno rimaya. Karon aro othocho songbidhano semo tongo khas land ebong forest land, except reserve forest land. Khas land bai forest land no use and control khaimani, management khaimani je power ADC no riyamo tongo provision o. Kintu abo porjonto chwng khela maya tongo. Ma hwnkhe Tripura ni je TLR Act ni rule o abo chwngno abo khe mani amend kheya, change kheya wngmani bai. TLR Act bai tabuk pho chole, 1960 ni je rule bai se chole tongo wngmani bai. Khe chwngno bro hama klai phi, Tiprasa rokno ba jonjati rokno mano hama klai phi. Amo ero Tripura o jeba party pho phai. Chwng party, as a party BJP no pho ang blame kheya, as a party Congress no pho blame kheya, as a party CPM no blame kheya. Delhi o ni BJP ni chinta bhabna ideology kaham wngkhna. Delhi o ba central ni CPM kaham na, central ni Congress kaham wngkhna, borokni beparo ang sai. Party gonotontro, democracy country o Party wngmaio, jekuno bumung wngmaio, kintu a bumung bai le chaya hinmani kok. Bumung le kaham no. Kintu aro pho je aro tangnai, netritto rinai, aroni represent khenai, aborok chaya mon bai se, aborokni soch bichar chaya bai se tini o Tiprasa rok deprive wngwi ma tongo. Ang bai tao chwng nugwi tongo Bisramganj, swkango chini Panisagar hindi tre tre area o tao Noagang rok o bohot encroach wng tongo. Bibhinno ADC area o tao encroach wng tongo din. Khe bono spo protection rinai, spo rukainai. Khe state government boni responsibility tongo. Jodi se tribal rokno hamni khe nwng thani protection ridi. Tribal pho boroni Tripura ni citizen no wngna ble. India ni keha citizen nagorik hisabe, Tripura ni nagorik hisabe o nwngno protection rima nwng guardian ni daitto. The government is the guardian of the state. Jekuno government, jekuno ruling government, abo daitto. Abo responsibility rok borok lanai nango. Abo wngkhe se chwng safety chwng feeling khe mano. Chwng boro nirapod mane tong, uanama chinta kwrwi khe chwng ro suk santi khe chwng tongmai nai. Equal morjada chwng mai khe, soman odhikar mai khe, chwng nichoi as a nagorik of India chwng ek khe tongmai nai. Otherwise chwng kuno motei thangha maya, karon thangha thangha chwng joto ek Tripura, Shrestho Tripura, Sabka Saath, Sabka Vikas, abo montro poremo bai nini bwkha ni mil kuno din. Ang bai ang sao BJP jara khe tongnai je chini Tiprasa rokno ko, nrao uansugwi naidi, nrao as a BJP party o nang as a represent hisabe tang tongo. Nang bo responsible tongo, nang Tiprasa rokno jodi kaham chong khe, Tiprasa rokno bai nang samung tang chong khe, nang party o sadi, party o kok twi sadi, jeta chini ADC ni bill rokno pass khe ridi, abo to ADC ni maimar ma, ADC ni rights tongmani bai se. ADC o chwng khomota mai khe nwng phano mainai, nwng BJP khenai nini poribar phano mainai, CPM khenai ek somoi je CPM sao pho CPM khenai, CPM ni represent rok brang poribar phano tao chwng ADC o tongwi brang pho sei ADC ni man moryada boroni sujug subida brang phano equally opportunity mai tong. Khe brang pho sathai tong hwnalai khe ba as a aroni party ni members hisabe o brang pho daitto tong. Kintu brang abo daitto no si de si. Koijon BJP ni neta rok tao abo kok no saha. Na Reboti Mohan Tripura sao, na Bipin Debbarma sao, na Bikash Debbarma sao. Amo question kwbangma chwng ro khe thai tongo. Tiprasa rokno nam phalwi dalali ta khe di. Dalali khenai borokno chwng identify khenai, in future borokno chwng kaham. Ang bono sao je dalali ta khe di, Tiprasa rokno ta thokai di, thokai rajniti tre ta khe di. CPM phongtho, Congress phongtho, BJP phongtho. Anchalik regional party mano twi chwng demand khe. Chwng chini Tiprasa rokni kaham bai, chwng Tiprasa rokni bhobishyot no twi se regional party chwng songsaye ekta platform khe chwng chini demand no sorkar ni thio put up khe abono implement khenai bai chwng abo ekta songothon chwng ma khaio. Chwng naio chini Tiprasa rok, chini roni hani bwsa rok, roni origin rok, chwng kaham wngtho, bhobishyot future kaham wngtho, next generation rok borok bright wngtho. Chwng sob somoyo bini tola tongnai abo to kok ya. Ang bai ang bono sanai joto takhuk bukhuk rokno chini wngtho ebong kaham khe chwng uansukni nangnai. Jekuno party o nang tang pho, nang as a represent of the Tiprasa hisabe nang samung tang di, nang dalali hisabe samung ta tang di. As a Tiprasa ni mindset no twi tang di, Tiprasa ni hamkrai bai nang tang di. Abo khe chwng joto tang hasing khe success wngnai. Otherwise chwng bai chwng no chini demand no chwng kasalai tong. Chwng jibono success wngya ebong Tiprasa